Vote thadaba haibasi khwaidagi lamjaningai oiba thabak amani Prime Minister Narendra Modi. Laibak asigi Prime Minister Narendra Modi na ngasi laibak sin mathungna National Voters Day pangthopaga loinana school amasung college mahiroi singda ahanba oina vote thadagadoriba singbu vote thadaba haibasi khwaidagi lamjaningai oiraba amadi responsibility leiba thabak oi haine phongtokri. My Bharat Volunteers amasung naha oriba shingda National Voters Day ga mari leinana ikhiba cherol amada Modi na education institution singna thoram asibu sakhangduna mapung fana palan tawba amadi naha singbu India gi democracy mapangal kalhanabagi damakta mayek sengna saruk yahanbagi thodang lawgadabani haiki. Cherol aduda Modi na naha sing aduda yaifa pauzil pibada natana makhoigi imung manung amadi khangna chanaba singbu National Voters Day nimita nahawna na ningsingduna India ki democracy bu mapangal kanhanabagi damak makhoina samna amadi mari leinaba asi yamna laibak fabani haiki. Laibak asina malingi khwaidigi chawba democracy oibada natana democracy gi su hawrakfam oiribani laibak asida hanadagi hauna hiram amada mari yetnaba amasung wahanthok puthokminabagi kanglon asi chanaduna laklibani. Kumjalising aniga kunga tarukna India gi chahi hundraga mangarak shubagi ahan ba mikhal pangthokiba numit adu ningsingli ahan ba mikhal asida India da kumjalising amaga chamapan ga yankhai mathoi amasung lising amaga chamapan yankhai ni thoi gi marakta pangthoki voter ama oiba asi democracy gi oina khwadigi laibak faba amadi responsibility loba ngamba adubuni India gi tunglam chatta democracy asi mapung faba amadi hanadagi hena mapangal leinana bagi damakta vote thada bagi khudung chaba asi manghangumsi hairi Kutsada muk machu taiduna mikhal numita vote hadarubagi praman uliba miyoi aduna democracy lairi maram chana vote piribani haina chawthok jagadabani maru oina ihan hanba vote hadagadaba naha singda laibak amabu semdokpa ngamba pangal adu makhoida lairibani haibadu kawridabani January 15 asibu imung manung yumlon kaironaba school amasung college singda National Voters Day pangthoktuna naha oriba miyoi sing makhoigi vote thadabagi right adu mafam matam chana sizinaduna harawta yamna phongdokadabani haina phongdokhi